Кемӗрти инкек хыҫҫӑн кашни суту-илӳ центрӗпе кану вырӑнне тӗрӗслеме палӑртнӑ. Пирӗн республикӑри яваплӑ тытӑмсем те ҫак ӗҫе пуҫларӗҫ. Вӗсемпе пӗрле Чӑваш Ен наци телекуравӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шупашкарти Каскад суту-илӳ центрне ҫитсе килчӗ. Суту-илӳ центрне килнӗ халӑх васкасах урамалла ыткӑнать. Ҫапла тума вӗсене хӑрушлӑха систерекен сасӑ хистет. Сутуҫӑсемпе кунта килекенсем тухсанах прокуратура ӗҫченӗсемпе пушар хуралӗн тытӑмӗнче тӑрӑшакансем тӗрӗслев ӗҫӗсем ирттерме тытӑнаҫҫӗ. Ятарлӑ оборудованисем пуррипе ҫуккине, хӑрушсӑрлӑх йӗркине епле пӑхӑннине, алӑксем уҫӑлса хупӑннине пӗтӗмпех шута илеҫҫӗ вӗсем. Сигнал тытӑмӗн сасси суту-илӳ центрӗнче пӗтӗмӗшле илсен пур ҫӗрте те йӗркеллӗ ӗҫлет пулсан, кинотеатрта вӑл илтӗнсех каймарӗ. Оповещение не было слышно в самом. Пӗлтерӳ кинотеатрта илтӗнмерӗ. Эпир ачапа мультфильм пӑхаттӑмӑрччӗ. Пире кун пирки суту-илӳ центрне килекенсем пӗлтерчӗҫ. Кунта тӑрӑшакансем пӗр сӑмах та каламарӗҫ. Специалистсем ятарлӑ пӗлтерӳсем пулманнине, пур ҫӗрте те алӑксем йӗркеллӗ уҫӑлса хупӑнманнине палӑртрӗҫ. Ҫитменлӗхсене кӗске вӑхӑтра татса пама хушрӗҫ. Ҫитес икӗ эрнере вара республикӑри мӗнпур кану вырӑнӗсемпе пысӑк суту-илӳ центрӗсене тӗрӗслесе тухмалла. Ӑнсӑртран инкек сиксе тухас пулсан кашни кӑлтӑк ҫын шӑпине татма пултарать-ҫке. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ирина Волкова, Александр Петров.